Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Amin. Kemudian halaman 5 paling atas, bermula jika telah diketahui akan artinya wajib syar'i dan wajib akli, bahwa keduanya berlainan makna. Nah, pada pagi hari ini musannif, yakni Habib Usman Betawi, sidin mendatangkan tafrik, mendatangkan perbedaan antara wajib syar'i dengan wajib akli. Kita semalam sudah belajar masalah hukum. Hukum itu ada tiga. Ada namanya hukum akal, hukum akli. Hukum akli itu tiga. Wajib, jaiz, mustahil. Atau wajib, mustahil, jaiz. Nah, di situ terdapat kalimat wajib. Nah, dan di situ pun terdapat kalimat jaiz. Kemudian yang kedua, ada namanya hukum syar'i. Semalam kita belajar hukum syar'i itu ada tujuh, lima ditambah dua, wajib, sunat, haram, makruh, mubah, sahih, batil. Nah, di situ ada kalimat wajib. Nah, kalimat wajib. Di situ ada kalimat mubah. Mubah itu hukumnya jaiz. Hukum adi ada empat, ada dengan ada, tiada dengan tiada, ada dengan tiada, tiada dengan ada. Nah, cuma di situ ada dua kalimat, ada dua kalimat yang menjadiakan kalimat itu mirip. Pertama wajib, yang kedua jaiz. Wajib itu ada wajib di akli, di hukum akal. Wajib itu ada di syar'i, hukum syar'i. Nah, ini perlu banget kita membedakan mana wajib syar'i, mana wajib akli pulang. Nah, jadi bagus musannif mendatangkan supaya kita jangan teperangguh. Iltibas itu mahzur. Iltibasu mahzurun. Iltibas, teperangguh itu dilarang. Nah, jadi oleh karena itu wajib kita membedakan apa wajib akli, apa wajib syar'i. Sandal, kita kada usah gin masalah lapas lah. Sandal aja gin munnya mirip, itu jangan ditatayakan. Gitu. Bahari di pondok sandal itu bahari sandal Nippon. Apa Nippon ini mirip. Lalu pada-padanya supaya jangan tapahurup diulah ciri. Napa ciri? Ya nang dihiris tuh bahari. Disayat. Itu tadi sayat. Ditulisi pang, jangan diambil. Di sebelah jangan, di sebelahnya diambil. Ya nang hilang sebelah tuh. Pintangan diambil hilang. Pintangan jangannya tinggali urang. Nah, jadi dihiris. Ada nang baandak anu paku picik. Jadi, cuma paku piciknya dari atas ke bawah pang. Munnya bawah ke atas bahaya. Nah, jadi ciri tak ada baciri gitu. Ada jua santri luar biasa santri itu. Anu ciri sandal Nippon itu gambar amur. Gambar amur lawan panah. Panahnya satu, amurnya dua. Wah, ini bagus liur. Kawin belum? Pundukan aja tuh. Nah, itu iltibas ngarannya. Iltibas tuh mahjur. Bujur. Nah, ulun rancak bebacaan di putri, di santriah, di pondok putri. Bebinian, ingatakan munnya sudah kawin, jangan lagi bakarudung baju basamaan lawan kuitan. Nggih, jar. Mangapa gerang? Kaina kaluku laki tasalah ragap, taragap mintuha. Nah, mintuha sidin balu. Apa ada? Jadi, ayo tuh, tuh, mama tuh, mama tuh. Nah, bujur, jangan lagi anu karudung baju, jangan lagi basamaan, jangan sama badasanak. Kena talagap ipar kena. Itu bujur pandir ulun. Iltibas itu mahjur. Iltibas itu dilarang. Itu tuh mengapa tasrifan tuh ada fahuwa daribun, daribani, daribuna, daribatun. Jadi mujakar dengan muannas ada tafrik. Munnya betambah ta taknis, muannas. Daribun, ta ada taknis, ta ada ziyadah, muzakkar. Nah, ada ta taknis berarti muannas, ada alif tasniyah, ada waw berarti jamak. Jadi tafrik itu harus supaya membedakan mana mufrad, mana tasniyah, mana jamak, supaya terbeda mana mujakar, mana muannas. Kalimat itu memang sama itu. Kalimat itu memang sama itu. Ada tafrik. Karena ada iltibas, iltibas tuh ada, mirip-mirip tuh ada. Jadi mirip itu harus ada dipinandui supaya ada terbeda. Nang mirip-mirip gitu nah. Nah, gitu. Harus ta, apalagi anak kambar lah. Anak kambar dinta. Ngarannya mirip. Hasan lawan Husen umpama kambar. Ni kambar nih, saikung Hasan, saikung Husen. Nah, dinta. Anu, saikung Rana, saikung Rini. Ngarannya tuh bebinian ada kambar sama itu ta. Dinta. Ada lagi kambar tiga. Dana, Dani, Dunu. Danu, nah bujur. Mirip tuh mirip mah, mirip, mirip. Mirip, mirip. Ya, Tuhan tuh maha adil, jadi dasar dilainakan. Saikung bulat, saikung lunjung. Tuhan tuh maha adil, tidak tapahurup. Adil, tak tapahurup tuh mirip. Jadi alhasil sama wajib itu ada sama lapasnya, cuma berbeda maknanya. Jadi kita harus bisa maminandui karena iltibas itu mahzur. Ada orang Jawa, orang Jawa. Nggih. Orang Jawa ini kawin lawan orang Alabiu. Nggih, kawin lawan orang Alabiu. Imbah tuntung acara walimatul arus, tuntung sudah. Rupanya mintuha ini duduk di pelatar. Jadi ujar mama mintuha maanui nang minantu Jawa nah. Inggih, jar nang mama mintuha, tuh, tuh abah ikam di pelatar tuh saurangan, usir, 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 usir. Jadi minantu Jawa nih ranai. Apa mintuha tang diusir? Oh, hanyar ingat. Untung betakon apa usir. Usir itu sekalinya bahasa Alabiu manunti. Ke mana jar? Ka hulu. Maapa? Mausir urang garing. Mausir urang garing tuh mailangi urang garing. Kalau urang kada paham, mai ja marasnya urang garing diusir. Jadi kalimat usir itu, kalimat usir satu lapas itu berbeda makna. Lapasnya satu, maknanya berbilang. Kalau kita belajar ilmu mantik, ini namanya isytirak lafzi namanya. Isytirak lafzi itu berserikat di lapas. Berserikat di lapas. Jadi lapasnya sebuting, maknanya berbilang, lafzun wahid wa maknan muta'addid. Lapasnya satu, maknanya berbilang. Itu namanya isytirak lafzi. Sama hari ini wajib. Sama tadi kalimat usir. Usir kalau bahasa Indonesia menyuruh berjauh. Usir bahasa Alabio menunti, mailangi. Nah, pian jangan nang Jawa lawan Alabio lah. Amuntai Barabai pun ada bisa berbeda. Inggih, ulun imbah kawin disuruh mintuha, anu, Nur jar, manui ulun nih abah mintuha, cacak ubat nyamuk. Cacak ubat nyamuk. Hadang dahulu, cacak tu nang di dinding ya kan? Cecak-cecak di dinding. Cacak ubat nyamuk. Cuma sidin itu untuk menyambat, itu kurik apinya. Oh, paham. Berarti cacak itu likit. Pian hanyar suah mendengar saku cacak tak? Ulun hanyar jua bahari. Imbah kawin tu. Han, jadi bahasa Barabai hidupi, mahidupi itu artinya cacak. Cacak ubat nyamuk ya. Oh, sakalinya hidupi ubat nyamuk sakalinya. Anu itu tak. Ulun disuruh paguruan di Barabai ta. Nggih, nggih, anu ada nang diunjuk, sakalinya kadada sidin. Mana anu abah, mana anu sidin ka hutan. Ujar ulun, di mana Barabai ni hutan? Oh, sakalinya urang Barabai menyambat pahumaan itu hutan. Kalau kita hutan itu nang belantara gitu, itu ngaran hutan. Nah, jadi tuh sama itulah. Jadi kita perlu jua pang lah mengerti bahasa urang. Ada agak mirip, cuma berbeda. Di kampung kita itu mengiau paman itu terkadang kada paman, acil. Acil. Oleh karena itu ada istilah acil laki, acil bini. Kalau kita di kota kan acil tuh biasanya bebinian, paman lalakian. Tuh dia minta duit lawan acil jar. Soalnya masih singut. Paman soalnya memang sama itu, sama itu. Ulun bisa ke Sumatera, di Sumatera itu ada beda kakak dengan abang. Urang Sumatera nih. Kalau kakak itu bebinian, kalau abang itu lalakian. Kalau kita lalaki kah bebini kah? Munnya dasanak tuha kakak. Nah, jadi beda. Jadi ada itu. Oh, sama itu. Nah, jadi sekali lagi ada lapasnya itu satu, cuma maknanya berbilang. Sama pagi ini. Nah, kita lihat bahasa. Bermula jika telah diketahui akan arti wajib syar'i. Wajib syar'i. Karena ada kalimat wajib, cuma pintangan hukum syar'i. Dan wajib akli. Nah, ada pulang kalimat wajib, cuma pada hukum akal, akli. Tauhid nih, tadi fikih. Bahwa keduanya berlainan makna. Lapasnya satu, maknanya dua. Disebut namanya isytirak labzi namanya. Isytirak labzi. Kalau kita belajar mantik ada namanya ainun. Ainun tuh banyak, ainun tuh bisa diartii mata air. Ainun tuh bisa diartii matahari. Ainun tuh bisa diartii biji mata. Ainun tuh bisa diartii mata benda. Ainun tuh bisa diartii mata pencaharian. Banyak kalimat mata tuh banyak. Jadi lapasnya satu, maknanya berbilang. Nah, itu ta. Nah, kita lihat. Maka apabila dikata wajib atas tiap-tiap mukallaf jar. Wajib tiap-tiap mukallaf, balig berakal. Nah, apa maksud wajib di situ? Maksudnya tuh ya maknanya. Maksudnya, maknanya, nya wajib atas tiap mukallaf. Itulah wajib syar'i. Digawi dapat pahala, ditinggal badusa. Itulah arti wajib syar'i. Dan jika dikata wajib bagi Allah pulang, wajib bagi Allah Ta'ala atau bagi Rasul, wajib bagi Allah 20 sifat, wajib bagi Rasul itu ada empat sifat. Maka maksudnya, maksudnya tuh artinya, kan artinya berbeda tuh deh. Ialah wajib akli. Nah, maka inya disebut wajib akal. Sebenarnya wajib itu kalau kita pecah lagi keluar, itu sebenarnya ada tiga. Kakanakan santri nih, pondokan ulun nih, pertanyaan, bayar SPP wajib kada? Wajib bayar SPP. Wajib bayar SPP. Wajib bayar SPP. Nah, dua kali sudah, tiga sudah. Wajib bayar SPP. Nah, jadi ada kalimat wajib. Ada kalimat wajib. Ya kan? Itu ada kalimat wajib. Wajib berseragam, wajib turun, wajib bayar SPP. Ibaratnya kita kendaraan wajib SIM, STNK, helm. Pertanyaan satu, wajib apa ngarannya itu? Bukan wajib akli, bukan wajib syar'i. Tambahi satu, ada namanya wajib adi, wajib secara adat. Nah, berarti wajib itu ada tiga. Ada wajib secara akal, ada wajib secara agama, ada wajib secara adat istiadat. Ya, kalau adat di pondok, adat di sekolahan, kakanakan kita wajib bayar SPP. Nah, ada kalimat wajib tuh ada. Ada kalimat wajib tuh. Ada lu santri mengajinya, kendaraan tuh diisiinya nang betiga, diisiinya betiga, apa ada, pret jar polisi, tatahan nang. Ujar polisi, mengapa isi betiga? Ujar santri, kada kawa baempat, Pak ai, jar. Bujur jua. Iya, mengapa betiga? Kada kawa baempat, jar. Nah, dimapa kisahnya? Apa ada dicaramahi polisi, jar polisi, ikam wajib jua taat lawan pemerintah. Sebagaimana ikam taat lawan agama, ikam wajib jua taat dengan pemerintah. Nah, ada kalimat wajib bacaannya. Nah, jadi pemerintah mengapa jadi mewajibakan behelm? Supaya aman kalau gugur ke aspal. Ya kah? Jatuh ke aspal tuh sakit. Tanyaman jatuh cinta pada di aspal. Ujar. Ujar tulisannya tuh nah, rajin nang awak tuh nang libur, libur nang mudik tuh nah. Hati-hati di jalan, jatuh cinta lebih bagus daripada jatuh ke aspal, jar. Pintar jua polisi itu. Han, maksud ulun tuh berarti kan bahilim itu kan wajib, bayar SPP wajib, berarti tambah satu. Ada wajib akli, ada wajib syar'i, ada wajib adi. Itu hukum pondok, hukum negara, hukum alam sama itu. Allah pun punya hukum. Nah, kemudian pulang sambungannya. Dan jika dikata ulang, dan jika dikata wajib bagi Allah Ta'ala atau bagi Rasul, maka maksudnya ialah wajib akli. Sudah lah. Dan demikian pula dikata jais. Nah, sebuting lagi. Nya kan ada jais, jais itu mubah, harus. Jais bagi Allah Ta'ala atau harus bagi Allah Ta'ala, maka maksudnya ialah jais akli. Dan jika dikata jais bagi mukallaf, ya kan, membuat masalan, umpama guring umpama, makan umpama, maka maksudnya nya jais Bagi mukallaf kah? Ya itulah jaiz syar'i jua adanya. Nah, bujur. Jadi inilah musannif mendatangakan karena kalimat di belakang itu ada dua yang mirip. Pertama wajib, yang kedua jaiz. Jaiz itu yang mubah. Nah, wajib itu kayaknya ada dua tadi. Ada jaiz di akli, ada jaiz di syar'i, ada di tauhid, ada di fikih. Ya kah? Kemudian jaiz sama, jaiz itu garis miring mubah. Jaiz itu harus, itu ada harus di tauhid, ada harus itu di fikih. Kalau harus di fikih, menggawi kada menggawi itu kada badusa, dan digawi kada digawi kada bapahala, kecuali niat hasanah. Meninggalkan niat hasanah, menggawi niat hasanah, insya Allah menjadi ibadah, sekalipun gawiannya mubah. Jadi sekali lagi, hati-hati dengan lafaz musytarak. Karena lafaz musytarak itu lafaznya sama, maknanya berbeda. Karena orang bisa salah paham. Bisa salah paham. Di Sekumpul, di Gutung Alaban bahari, nggih, meninggal pang sidin sudah. Nggih, sidin mantri gitu nah. Jadi waktu itu kada nyaman awak, meriap dingin, menggetar meriap dingin. Telepon ai dah kuitan. "Assalamualaikum, Mak, Bah, ulun garing di Martapura. Kaya apa nih, bulik kah?" "Jangan bulik," jar sidin. "Insya Allah kada mati," sidin. "Pian munnya garing di pesantren, pian rasa nampak banget anak buangan." Gitu kan. Jakanya nang kawan sekolahan Darussalam beritaan saurang di asrama saurangan, jakanya mati saurangan tak. Gitu. Baubat jar, basuntik, basuntik. Lalu basuntik, baubat. Jadi waktu itu nggih maambil ai kartu, kartu itu nah. Kartu giliran. Datang kai-kai, urang tuha datang, kai-kai langsung menerobos, baucap lawan ulun, "Anu, umpat batakun," jar sidin. "Apa, Kai?" "Di sini baurutan kah? Baurutan kah?" Jadi jar ulun, "Anu, kada, Kai ai, di sini basusuntikan. Basusuntikan di sini, kada baurutan." Gitu. Ada nang paham pertanyaan kai ini nah, ada nang paham. "Anu, Kai ai, bujur, bujur, bujur ja, Kai ai, baurutan bujur. Siapa tadahulu, tadahulu, siapa tadudi, tadudi." Uma supannya ai ulun ha. Jakanya kawa bulik, bulik hari itu. Cuma meriap dingin nah awak, basuntik belum. Hen, ulun tuh tasalah paham tak. Sidin baucap langsung ulun takajut-kajut gitu nah. Batakun ka ulun, "Di sini baurutan lah?" Jakanya kada baurutan kan sidin handak langsung gitu nah. Intu baurutan lah di sini, ujar ulun, "Kada, Kai ai. Di sini basusuntikan." Kan itu tulisannya mantri bacanya, basusuntikan, baurutan tuh kan tukang pijat gitu nah. Ulun tasalah paham, bahaya. Nah, di sini ada namanya safsatah. Safsatah ini biasanya dipakai urang kabatinan. Kabatinan itu ya nang ilmu sabuku. Sama ini. Ada kalimat lafaz satu, makna itu berbilang. Contohnya mukmin. Mukmin. Di antara ngaran Tuhan, Asmaul Husna 99, ada kalu ngaran Tuhan Al-Mu'minu, Muhaiminul, Azizul, Jabbar, ada kalu Al-Mu'min. Nah, berarti mukmin itu ngaran Allah. Kemudian kita ada beisi sifat. Nggih, kita, agama kita Islam, maka kita disebut muslim. Kita orang yang beriman, maka kita disebut mukmin, ya kah? Islam, muslim, iman, mukmin. Nah, sama nih. Lalu diulahnya safsatah. Safsatah itu diulahnya dalil, padahal itu dalilnya luput. Kayak apa diulahnya? Ana, ana tuh aku. Ana mukmin. Aku mukmin. Ya kan? Kemudian al-mu'min min asma'illah. Mukmin itu termasuk nama-nama Allah. Berarti aku. Nah, sebuku, ini sebuku nih. Sasat ini, sasat. Mengapa jadi ulun memadahkan sasat? Karena mukmin ngaran Allah berbeda arti dengan mukmin sifat kita. Mukmin makna sifat kita itu orang yang beriman, orang yang percaya. Adapun mukmin sifat Allah artinya orang yang memberi aman atau orang yang memberi iman. Jauh banar. Jadi kada kawa diulah nang dalil. Nah, itu bahaya itu, ta. Hati-hati banget, hati-hati banget. Lalu timbul ngaran Tuhan ke-100, ini ilmu rahasia, munnya tahu cacak pun masuk surga. Mai. Hati-hati tuh mengaji ke situ tuh. Kam jam mengaji aku kayak malam jam 1, jam 2. Cuma syaratnya satu, bawa beres setengah balik. Rupanya gurunya kada beberes. Urang dipintari. Nah, itu ta, ini guru panca ngarannya, pencaharian. Ya, banyak guru panca ta, pencaharian. Nah, jadi alhasil ini namanya safsatah. Kalau kami belajar mantik namanya safsatah. Safsatah itu mukadimah kadzibah, kata-kata yang dusta, cuma sekilas mirip bujur. Mirip bujur. Lalu dipadahakan al-insan, ngaran Tuhan ke-100 adalah manusia, adalah kita. Coba tiring berataan nah, mirip, ada nang mirip lah, kada nang miripnya. Nah, berarti kita ni laisa kamitslihi syai'un. Sasat, sasat, sasat. Nah, jadi hati-hati ta, hati-hati banar, hati-hati sabuku tuh, hati-hati. Itu jangan dipadahakan kursi itu sama lawan tukang kursi. Tuhan, Tuhan, hamba, hamba, khalik, khalik, makhluk, makhluk. Jangan dipadahakan makhluk itu iya khalik, hamba itu iya Tuhan. Itu salah itu. Kok masa kursi dipadahakan tukang kursi, terabang kursi majangan. Sarik tukang kursi. Iya kah? Nah, sama itu. Bulan, bulan, matahari, matahari. Jangan dipadahakan bulan tuh iya matahari. Nah, sama itu. Itu hati-hati, penting banget itu. Jangan kada belajar. Kita ini terkadang ya tadi teh iltibas, mirip, ngarannya mirip. Mirip. Ada jua papalingannya ini nang subuh ini ada mirip. Apa ngarannya yo? Lapasnya berbilang, maknanya satu. Namanya taraduf, namanya muradif. Kalau bahasa kita namanya sinonim. Sinonim. Sinonim itu persamaan kata, lapasnya banyak, cuma maknanya satu. Kalau yang kita nang dibaca ini lapasnya satu, maknanya banyak. Ini ulun paling, ulun paling, ulun paling, ulun paling. Jadi ada istighraq lafzi, ada namanya taraduf, muradif. Muradif. Muradif itu pulang lapasnya banyak, cuma maknanya manusia tuh banyak bahasa Arabnya. Manusia itu basyarun. Basyar itu manusia. Mengapa manusia disebut basyar? Basyar itu artinya kulit. Karena manusia ini nang nampak di manusia kulit. Karena yang lain kada nampak. Warik bebulu, bebulu kalau bebulu itu warik ngarannya. Ular sisik, iwak sisik, manusia kulit. Kulit itu namanya basyar. Maka manusia itu disebut basyarun. Kan basyar ngarannya manusia itu. Ada lagi, untung kita ni lih kulit lah, jangan basisik ya, Pak. Gitu tuh. Untung kita nih kulit, jakanya bebulu nang kaya warik ya, Pak. Nah, gitu tuh. Nah, kedua, manusia itu ada yang bahasanya ada insanun. Insan. Insan itu diambil kata-kata nisyan. Ada yang mengarti unsun. Ya kah? Nas, unsun. Karena manusia itu lupa. Itulah manusia, sesuatu yang dilupaakan. Ngitu nang kita nang dudukan mangaji, kita ni kada paingatan. Tanbihul ghafilin, menggerak orang nang lupa. Annas kulluhum niyam, manusia sabarataan taguring, taguring dengan usahanya, taguring dengan tokonya, taguring dengan pahumaannya, asik mencari duit. Manusia ini annas kulluhum niyam. Manusia ini seperti urang guring. Sekalipun inya bangun, keasikan dunia hukum guring. Wa idza matu intabahu. Munya mati hanyar tabangun, hanyar sadar, ya Allah, bulikakan ulun ka dunia biar satumat aja. Napa gara? Handak bersedekah, handak sembahyang, handak hadir ke majelis ilmu. Mati hanyar handak. Nasi sudah jadi bubur, diapai? Tambahi ayam ai lagi. Bubur ayam ngarannya. Apanya lagi? Nah, sudah mati tu napa? Ayo, yuk, tampuluh hidup, yuk, yuk, tampuluh hidup. Tampuluh hidup, tampuluh sihat. Mudahan istiqomah hadir di majelis ilmu. Ulun ceramah, ada pegawai, kada menyambat pegawai apa, sidin pegawai. Sidin pegawai yang membawa ulun ni nah. Pegawai. Ulun ni Guru Anur ai pegawai. Ini di pensiun nih, ini pensiun. Jadi ulun ni ngaran pegawai sudah pensiun. Jadi tuha, ngaran tuha ni anu awak ni bau tanah sudah nah. Bau kubur jar sidin. Ya kala, makanan bubur, bejalan tamara taundur, huban bahambur, sampai ke bulu hidung bahuban aja. Iya kala, anggi makanan bubur kan itu tah. Jadi awak ni bau kubur. Lalu guru ingat baamal, napa sangu akhirat. Bahari-bahari aur nang bausaha aja. Cuma ulun ni guru ai bingung jua, handak baamal, nangapa nang diamalakan? Nah, julun bujur. Oleh karena itu kita kada mungkin beramal mun kadada ilmu amal. Duduk, duduk, duduk ke pengajian. Duduk ke pengajian, ya kah? Hadir di majelis ilmu supaya ada amal hati, sabar, syukur, rida, tawakal, qanaah. Supaya ada amal badan kita, sembahyang, puasa, bahaji, bajakat, ya kah? Supaya ada amal muntung kita, baca Quran, baca salawat, baca tasbih, baca tahlil. Jangan kada baamal, muntung baamal, awak baamal, hati baamal, belajar ilmunya. Munnya kadada ilmunya, apa nang diamalakan? Ulun hanyar paham mengapa bebinian itu imbah kawin kulir ka dapur. Jawabannya ke satu, kada bisa menyayur. Anak mami nih. Kada bisa nyayur. Nang bisa gin bisa ai kulir, apalagi kada bisa, itu pasti kulir. Paham? Yang beilmu nih nah, nang beilmu nang bededangar nih gin bisa ai kulir, apalagi mana ilmunya, itu pasti kulir. Nah, dinta, mudahan paham pandir ulun. Amin ya Allah. Nah, kemudian bermula wajib bagi Tuhan Jalla wa Azza selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, Anak cucu kita saleh salehah. Mudahan segala hajat dikabulkan Allah. Mudahan jangan ada hutang lawan hambanya Allah, lawan Allah. Mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana. Ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan bauntung dunia akhirat. Amin.